Santa somuroberi goza jinsa 12 jaban mambukunde bonande twasoira se ensemende kanoje jaragire gostia butugijira kemeronge neneyemo asinsa enseyemo yabona mambia kansembera dinani wenda takoba asi TV yao enda tutubwati asenjera yabene bari barasense mu bitandao na ine tukubakira mbemene kromo chorta kulire Ndizi TV ne rubwansumu sia semambia lero litukoneria Jumatano chitariki meronge bene isano nemo mutinyo kanu mwakujiriwe ne meronge bene isato kalto sembera dina nyasaye na enda tukuturwanira na gutubwira kira litukwe ndo sia sobethera kwali nande tobe naye kero litukurira tuzitwa kwanda mangana yegisemi twasema ni twateba ni mwete kero nao de tibna tali semi ya kirasi yoga anabongo neta bagani na modana to magani korwa sensemo ye kanisa ali ototebyo tosomya otobosemi twaska ujibosi wewe na botokole to mondo korwa sensemo ya mangana economic experts ne otosemya ekiara nensemo yogo somya tali kirasi yoga igodi tukurira lero ninde no magani asi studio nachiko tebiri tali yae inde tuskiko chibosi na mangto chokwa nane kaldone kerenga yitugira lero tukumanyana abantu nigo bangire teachings chingiya gosama igeri ali aramaya bagenda gokorera ali aramabi kine kikerenge gitu litukurero turamaya ningi kiabeire nense yetukire chinkobogeka osino mondo uri ora sense yo bwetukire chinkobogeka bwangire otegerera ali atakire gotegererwe gona kwale asenjera yabe no benentwe yora nabokera gutuma uchumbe ya withera sinambira seskini abu 0792192834 Waigana boto bada sema mitandao Facebook kutonyora Ndizi TV News Digital waigana sensemo ya YouTube na kutonyora Ndizi TV News nandi nyora na itukurero igo banju baito ose abantu ba team Ndizi no barase county Nyamira se road show igo bwate tariki itukurero chinsangu itabarabo ende monyorone na barabo kurenda utakole birone chingaki tigangari niyo mogeno na studio abakwani abadainingo tumeocha kumuchadra bwiri tukurero karibu sana Reverend Bono na boko tebi mwanju muri na aningo tojake asenjera yabene bia mono Brighton aso ko mwanjira na nchemba ali tukulia lero ya no mogoko nenga na nyoleli bageli lyabene na njenyale ko umerana na abantu baminto bana bakubwati Ndizi TV tigoma na basini sana lieteli ane konkuru kwa Reverend Evans Onduso ninyo meto momino ko Elizabeth and monene na tusendino mwana wa mokoro ku Jedon nigo tumenyetaria muchito bwogembo no tokore mirimo yo monene ase kanisa ya Gusii Pentecostal Church yeko erensi ya umbrella ya Bible Way Ministries aiga Gusii nje na beire nkware lyo monene ase miaka 20 ase ministry ye I am the founder of Gusii Pentecostal Church and na pioneer the kanisa hiyo na we for we are celebrating 19 years this week in fact naende ninje omokonyi bo monyakero weke ombekia wasta baitani tiange chiri bubere kusiaiga ekorunga Kisii pastors and the clergy forum na otokora no monyakero gono ku Rawlens yanuga kurwali sune kamati mbia sana kiombeke kino gya pastors forum kurwa sorongo rwa Gusii engadekene Nyamira Gusii asibona ngani gotole Kisii county abasta barenga mororo kerumwa kira sikyombekyo abasta bali belikire bona bala wa members igo bara 820 lakini we are still targeting registration again that abasta baito bali Gusii baitani kirububere so all of them are our followers but official members right now gotole 820 members ningani munyakiro na bagocha konta irende igoro yekyombekira kirende sali ura sekyombekyo kirenga kyombeke ninge pastor akeo limo ndako marende na mubwate kyombe nikirenga kyangereke ekirenga kyombe gyeto gya Kisii County Pastors and the Clergy Forum tanga ni kabisa noko beko mu pastor o Kisii County in Asobomo tobegente kemo tugikeria mabe na kwagachana unabona kero yo muitanyo robo kongu na botogo chamo tuamo omoyo tuamoremia na ende ntubwatene kerenga kende yakabere we want to form a circle ya babasta abasta banyora obokonyi umwana gatagite ko ende school kwa nyarango konywale it is in the enbon tujagite ko chagikyo
lakini bono ntubwate obomo bwe welfare whereby kero omonto anyore obokong'u nabo tokwenda twamoremia naende twamotigera kende buya sana pastor ng'anchire ngobekere maiki eye buya igake titurungane kero togenderete lakini bono yabeire bono pastor ende nekero totaka turakwana mangeri tuko ria rero turarana amavunzo nare abantu bangira amavunzo kiara turogena ekero tukurariringana ya Shakahola yerase county ya Kilifi nerete tubwa basana since ya Kenya kere mebere ya tugire wetania abate ba 90 asensembe nande baendete konya gutindo kora korangi bana kitu turamanya rero na pastor kolengana naye nabantu bangire amachiko gose teachings chire chingia gose nenzi ya ikire bo usingo bono utakire komachigwa tujakirabo litangani kabisa muralia igonda atebe nga teribuya konya korage ebyara Gusii atete nga gokoraga omonto ne kiare kamo ebinge naye biragete na edoko babo bagocha koraga omonto kogera ebintu ebimbiliare bono tobiroche Shakahola lakini omaete no biramo 92 aiga Gusii nabono naigwete we are yes to establish to manye kene ngomo randi nakaranga abogirango sito by the way nje no nyiboire bogirango wono nga kali go samba chinoti kera gisambire chinoti eji ejibesa abantu banyu busaro bw'ichinoti nga erindo botaka bobatame and you know that is also killing because no matter not near cancerous inebeze disakariri ya kawaida na bali goita. So what I want to say getting as much as toroje binde bikale koleka na Shakahola ebinde no bira byangire okoleka nande gento ekora bigokoleka abantu mbatagiti ko ikaranza basomelingana lya Nyasaye naende materi ikaranza ase bakoro kigulingana igo batagiti gento tokuronga quick fix yani omonto agoche kanisa kwa matebi gwena gusikora gintu gitugwene bwangu so yagerire ebinte ibo abantu bangiro amorokererwa akobakonya bataiti gotegerera gintu batagete is ngikira abakonye bwangu emicando batete kintu gikore emicando yabo bwangu negina kiagerire abantu basire bukwa goteba sikitabu kia Matayo 22 osome 29 uzo chaka kurugora ali goteba nga abantu mbamuchirite Yesu ngakigitega bakumbuli goro yenyomo batete kumbuli ngumongina na rororo olenge mungwano yo monyo meto mongina agasira arabu mumuru mwabaka mu kinyomba munatawata yeke Gusii arabu mumuru inera agajagasira no yonde nera mu kinyomba no yonda nera agajagasira bagasira iko mpaka 7 kera bazira oyo sabazira no mungindo yakamanya goraki akamanya gukwa kera kwa abantu bagajaga kumboli Yesu nga umukungu oyo kaoburuti bwabo goirana mukangara ache kubarwa Yesu akamutebya abantu abanigo mugusira asingi njugo tamanya amariko ekora igoro kunyoma ngukayo so you can't think about marriage in heaven lakini singi njugo tamanya kwino na igaro mugusira nabantu abange bona igo bagusira omuralia asingi njugo tamanya bantu mbaramanya mariko bono abuno nande basta ngo jana kuboli nkaiba muntu yo gusira saja teachings oyo takete go teachings ererende ni hasirete amaya kwaba teachings chimbe bono nkayota batakire they have been there ana asebuku abantu mbale buku ekoroka nga blind guides yani aba emeuko ekora emeukende mbaro mbalenge ochinga kichia Yesu na bono ngo babaro ande mbagendere koba ono maitekero kubwatio mouko to kwegena nga mouko nokorae oikiaso guchi nabantu abaiga muna bono mongwano yoiga Mackenzie Paulo ni gasirete Paulo tachieti Bible school ende onse Paulo tabe tinse yoburai bwe kanisa ende onse urate muna bantu bwate PhD ose muna nje bwate kanisa ane oranyoro umuntu nala haira amatuko omanyete eken Paulo ni garuro sana iga chaka ko budisa abantu na esenge njacha ko budisa abantu lyoka igo ya gerire osiriria abantu abange na abantu abakubwati umuntu le blind you don't expect nga nayo gende uchikotoboa kokora umuntu
abantu batangi kanisa ne kanisa nga twensi ni gore ga je koire gore nga twensi ntomanyeti kanisa teri kanisa gwiketware oburai otemire ebukungo tebere nga tema kero moika kero gwatemire oburai na kitoko tema oburai enjera yoko batema no koira abantu school we take them to bible schools kera abere miaka osinene osomo koina naka kwanywa nabwata abantu bande nare under ministry yagera omuntu oyo akworokereria na morokereria temire lakini bona bande bakubwati ngo bayiko montacha oyure kandi sino gembalia ojaga konie byabo sina binde nabantu muna bachandegete bacha kumubwatia they don't mbali gotema omoika b'omuntu oyo bible school kiajete kanisa kiakorwa nga yakinerete ebintu binga bune no nyampa urondira abantu bale kumubuli nga oletira amaboli bataite kumosiboso gosome gitabu kiogora kwa batomwa ojake 200 kwenda na abantu actually ojaka 12 na 2 abantu bajaka gutaotia mabundisa Paulo nga onjura ndire nse yonse ekero bacha kumudaudi akaja gwetete akabatebi nganje litangane kabisa no murumi naona ibole tu ga yona moko bwati sina ibole tu mumane naona chaketa na igoro yoko soma maliko ngasoma inse yaga maliyeti omworokeri bwa maliko igoro nje no yomo ino ni mata maliko akama ko naende ayo aita isana wetane nayo akama ko chakobate muna umiranete na Yesu goja acha kworokeria malikaya bono kero bako motema baburuge gendo bakuborie gekogero baire e background yabo but many of us yes Nyasaye nero guturangiria lakini ntobwati basis we don't have a foundation nenyombe ndeyo sitabwati oboroso buya nabeko unegenda ujigoro Pesa no manju muri on Ndizi TV andonsia sobre the old school era ni gotona Reverend Vansion duso to kwanda mangana mange tota tukurena teachings na jija bere chimbe ejikurire binte vinge bigo sareka abakristo badano mo kristo rakidar mo kristo karukuri ndo kenda da sense Maria sakahora eyere county ya Kilifi na boko ekumeri sana abanta bange ni go baichande demna abanta bange monto bwate jibeze mbaka abantu bande nkoni bali ngamali baso sense Mary ya ekanisa ya Pastor Mackenzie bantu batane kharidi bono mete ngikande mboli pasta na paste ni takiriko tumbe mpaka boniga ngikatore mboli ne kyare ne twaro no mondoro posali yede bano to takiriko tumbe na Pastor Mackenzie ngikande mboli boko nende liboli ro kandi ko mboli asema mbia boniga liboli gwetera se namba ira se skini yura abu 0792192834 naboko mboli naina bokurwa mauni ya oroche ningi kya beire asinti ya Kenya na mavundisa abantu tutaranyorara maya usina abantu ba asumiri na ayense bono yaere naboko to mauchumbe yawe tera sena mbaira seskini yura ubo igoto yanda utubade sense mwe mitandao Facebook tanyora Ndizi TV News Digital oya sense ya YouTube tanyora Ndizi TV News asimambi yaboniga kadona Reverend Evans Onduso asimambi yaboni bono ekero ngukubu Reverend ingo asense Maria Jakahora ingo bono ta korengana ingo takire komachiwa ne serikali Mackenzie ningo takere kwa majua na abakristo bali bajeto ingo takere kwa majua korenga nebirengere byao eni boli kongu ndiri raisi akneri kongu lakini rende na botoko tema kolirigere litwenzi amo ase sakaura talirero ya chaka sakaura enege ndukia beiro ro for some time ekore mibere yabantu design gukwa fasting kero muntu kwengata anje ngole ngatande kero kwengata nabo kwengata matuka mange ngole ngatanda matuko linda atato linde ngenda tanabere linde ngenda 18 linde 20 no elimo no yana 40 na batoko genda udari goli genda ya fasting nebwata majiko nama nerura majiko kero ndali kulikende ahongo enda matuka atatu ndali etikenda majoka ko rumubere nota gite noronyole chingo nama kero njeta matuka atanabe na bongo tanga tiganyu osine chayo kaiga mambie ke kombe kemo na itira litukoligima ngonya koliyo bosibwa Nyasaye na Nyasaye nkwera neliali lakini eli fasting eli ya sakaura teli fasting is an erroneous kind of fasting teli boronge teli kolenga na maliko ewa no Yesu na ene ngatita matuke 40 no botuko boigo lakini takweti andaleti meaning nga na lendeta majiko ya afya munagenda kusaba so sakaura as much as tutate kulinga ningo toko bekira amamojo na boto kwenda kubekira litangane kabisa
serikali nebwate gento kanga nyumba 10 mbate wete ngabaja gitendo genga nyumba 10 nyumba 10 ne mechi 10 security yani na bomonta kole isi ara mwate benga twaroriro muntu gutinde kugaiga ebali opa mitinga yaruse amatanga guika abantu bagendo lakini imagine abantu banya so in that community no as much as badanga I think the government also failed in terms of security. There was a security lapse. Serikali nebwate mandate yokolinda obugima bw'abantu baye inera mama chama tangani aya kabere abantu abakwenda sakaura for fasting omaite before bataraja go fasting ndongero ekolunga ideological indoctrination yani go changeia ebirengereri by'abantu ogotema kuba brainwash abantu abataraji goitabanga goikaba fast goikwa makweli elinde makomorora Yesu ebale batete korora goika umuntu yo naborokeretia moroke gwa mabe amatuka mange so that's why I was saying abantu baite bagusira asingi njugo tamanya so abantu nabagwenete amatuka yaga ale kunya koborokereri ngaki abantu abangaki batale koja na batubulinga fasting ne kara gekora na igwete abantu bara makoli ngwete makoli okwano eminiti ngano no mugusina ro rwete ya ira kitari makoli nje ndo muzia kora mu muro mino kare osino makoli na kwane tu ronga na ro kale makoli eminiti ngana aline bus korwa akagenda mbaka Malindi akajikubwatia umuntu yo Paulo yugwate banganto muruko murandi no murandi manani muruko murandi is a rogue preacher murandi manani goro murandi egasi umurandi no ko abantu bogima tari okubaita kera roja abantu ba fast ba kule na bale ko onchora ebukwe gotabanga Yesu igachete abantu bogima so I blame number 2 I blame the followers because the following na ito basa ko ende kanisa busayigonge kwa ende wikaransa ndongora aboli bono abantu kero moko gende kanisa obongo moko tiga nyomba mwacha mutobwati obongo kanisa ebona bora nyoka bwate sanduki makoli ko rusi obongo kwa bosiekera kwa ende kanisa tabwati obongo but that's not true kero ko gende kanisa tori ko nyasaye tari ko gutumia otabwati obongo igako gutumia ko bwata obongo na bono ngote nganju kanisa ko leke nabi abo gwento le bolinga ngakinko eta sabantu nike kanisa emekinde kenabi nabo I blame the families and the following yabantu abakobwati Mackenzie ekekona nekina kiane kongikane ekona jakobolinga na gusibeti chingoli akakolete kanisa but all you followed willingly mangana yokwege no maite monda akorandia na freedom yokorandi nere Kenya monda bakorandi kende yonse kerarandi ngende kikwanya kwa bwati so nje nale as much as ngo blame serikali nabantu abakobwati babwate share yabo number 3 abantu nda blame naintwe I think we as a church we have a share of blame kogera it's like we fear one another to abana ina barandia nabona bongo rumuntu kurandia gentekebe nabo akomotenge genteko kurandia nekebe abantu urabokuboli gonga aboko igwa abantu munabona naroje mukutano getolenge abantu media muna mukale mwaja mukaboli abasa ngamwegene tamarandia murandia omakairaniria akairaniria akabatebya nga chingaki njito konye tumanyenga nama yago sinama lakini umaite time will not heal time can actually worsen the situation kero kwa rolile ntekebe the church is a voice munabone kiombe kietu kia Kisii pastors and the clergy forum kerenge kemo nago tebya kyoja goitamo it is to point out evils yanto kuane ebinte bibira ase serikali nebinte bibira ase community kende gyonse kebeke okoleka nabotogoteba nga twakigikeiri omuntu nonyoro mu pastor it is not part of the doctrine that we teach so kanisa nebwate dibagalia bona dibagalia neza kerikuri akabaga ka enkaro na intunto bwate bono as much as mo to blame na inu media mo bwate ense moya ino you are there to inform go inform to ira idea kere to no mo go inform kero abantu bagutindokoru konya batara tindokoru ngai mwarengi where are you everybody must take his share of blame ego la media
nebwate freedom diria abana bali bakwete babere mapema ose 2019 no ase ministry ya Mackenzie mugatangaza akega mubaruete Bungoma bakaenda abana be school ajigo batiye school abaga I remember that time I saw it in the news lakini ntoma idinga after that ngikia bet nga media ya jiete tare ko bwati omonto oyo egendere ko bwati gocha anga abantu 10 kero bakwete anga nto yete komanya tosieke. Where were you as media as much as lakini media nayo yaje kwasiori gente yasiori kero kiabire kibe nande bono media ndo banjite na bandabaya lakini there is no news if it is not bad news and I want to request ngamwali uchenji mwaja gutubwati muna bono karanje chumapiri ali kanisa mbwati morore na kingo bundiza murantangaza nyengo bundiza bo abantu banyakumanya mapema abantu batarajaga guko ya sana reverend kero twende tuko kwana semambi engiega kabisa katorojena nararia takiri gobono bishop nga kimondara akora mairene na mavundiza na mabe ekero muntu Mackenzie betene ne bukwari gutumika nabo pono akino mondara akora maina teachings engineeringia ekero Mackenzie agutumeke buku cult teachings yani mavundiza yo gosiria ne bukwa gutumia any cult kero gwonga ne cult emine ekorwa se kanisa ne isa ne nabantu be yatananire kurwa se kanisa mbali gutumia gitabu kende nebuku bagutumia amaliko lakini nabantu abamukirite Yesu ese gitabu kinawo tebye utena amaliko bale gutumia na amaliko bale kubuli sikulie na mavundisa Musa na bagona kolengana Musa akatubundisa yegoro yenyo ngakia gutubundisa lende. So they use the Bible. The only way you can know ngamavundiso talimaya litangani kabisa. Umuntu lyogosoka kuruase kanisa is about power. Yani hata gitatu ale chinguru cyoko gambira abantu. Power to dominate yani and otumia chinguru chinyinge usikolire ndayo chikwana marieta lakini oli chidini chinyinge chiesogeti kuruase kanisa omurai igakwira libagari ya Yesu. Yani libaga Yesu aro moneno ito bono igawe onchoro babuna Yesu nero gukwana agutumia amaliko lakini nero kuyagacha unabona naro musani ono ntomere kiribu yakemo nanyo naro mo abashirika bayimogetio murandia bamubegete maliko ngatata irigo tajanze egekogera ngatabu atiga ali ngiya gutarira ngabone bakumuyimo kimariko bamuira asa madabau ochikubarandiria. You know, the again a cult leader normally deify himself. Yani akwe koroba buna nyasaye. Nero atara akwana na bokumanya agotiga mariko otumia mariko buyagacha. So buyagacha muna bono oyiga Paulo Mackenzie oyikolire buya na nekera abantu bali kwengata eretari kwengata. Ngoragera ngafia embuyere so bantu barubegenete ngere gakwana igakwana buna nyasaye na nkora maminja mba kumubura you can't question na gikora twate benchire ya moyoka yokumanya marika abantu basire kurwa mariko no kumanya mariko know the Bible muna bono utake kumanya note yengia ya Kenya tate bene 1000 shilling note nimbwate chinoti muna bono nimbwate narete yane ngutare ngobekire gari amafuta enjira yokanda amanye yawe ere fake no kumanya ero original onye tomaitie note ero original no yagufake labo kubwata na tomaite lakini kemanye te original na bongo bwata yandenga tali besa nini gazeti. So the only way we can know we can differentiate the antro atanane gendo kere fake kurwa se gendo kere original no kumanya original tumanya amaliko tumanya original yegende tumanye curriculum ya itorerie curriculum mnabone kanisa ebukungo vundisere they are what we call doctrines yana mavundiso yekene mnabona ama vundiso igoro yogotole kobogima bogima bogo chiwocha makitoka tonyo bogima bogo chiwocha ndobwata amaliko igoro ya ngwero keretole igoro amaliko igoro yokorwa giving is another contentious issue igoro yokoru chibesa ebukungu kwane na kiyo abantu wenda koru chibesa che kanisa tali igoro yokoni amache yokoni ebyabuso gokora ebintu ebine bintu yani ogo ebuku yatanga igotogosira asenje gotamanya amaliko
sonye gutamanya bono tingunya gogotebia yo mushirika ande ngororera abakristo baita mabira sana ekora njimuna kiro nakinete muno mwana egento giankora naja ko mubasta nando kubundisha lingana ndo abwate kirasi kanisa ite ya PG ya limaro bogirango kirasi ya Sunday school Sunday school no gosoma ebuku mwasoma ebuku mwasoma ku doctrine gitokwana lakini lero chikanisa chinyinge we don't have Sunday school iko bantu mbabwati bomanyi ose Sabbath school naino bantu bali muna baisi diema kwa Sabbath school babwata marikali kira bantu bagofundisha igoro yamangana guchigocha igoro yobo gimogotomenyete igoro yenyomo so bono togo sirekero manyita mariko so generally okuboli kwa bolinga ngakitokora to difference between murandi bwe kene no bwo bolimo murandi bwe kene so yo gutumie bukwe kene no bolimo enjira yoka no gosoma amaliko bwe somera buku nando nyora abarandi don't despise people want quick fixes una dwateba tiago chaye kanisa muna bona nge kanisa ido teriko kora bikone ebigo tu nyano mwegeni nande etobauti eroye kanisa gotebete kora bikone neria gokora bikone neringa kanisa yebikone yegamune yabo makensi yebakugena ngango ubale bikone nabande iyo bakonyore gento kiri fake bagekora kiabekenene lakini kanisa ngosabira tura abantu bagwena bodiane munarita ikorangera Ndizi ejijeri ke amagaseti ngomuntu nawenete igotogota ngomuntu gweni Yesu tari ntutwagwenia tuamo obonene lakini ekalti igekomo ekalti leader obonene ntutwa Yesu obonene lakini umuntu yonde gata ite kwe obonene rewieka ebuya sana kartwendete go manju murigenda gutumbaje SMS yo ninchiro chango gisomande kezenda soma ibirisa tu kabisa nindoje Rosi kutoka Mokorogo Inwa no arime yumoro ya kwanda tumapita na mama ayo estabanda tutubadi asenjera kabisa ya bene ha Ndizi TV bwa kirebuya oyo akorkuna yona argo krisha te anu arime yumoro video asenjera ya bene biamono lidio nyoni mukaya ndera te anu arime yumoro ga kyamafundiso yo bolimo na aragerire abantu bagosiri no nyene nibo yabo bangainwa tigo bantu bangainie bamanye buna nonyenera biekara bawe somera ebuku amanye kene nyuma atara na cha ekerenga kya ego chibo simbia mono Lydia karonera ateana letna abandu mundu bawe somera iwante irin some Matthew 10 na bananye kwa nanye some manye ngikeroro tingo ngainwa Rose mukaya nera ateana wali meyomoro video ateana mbiyamona sama fundiso ili tukurere mwende de gaki ndebari pastana pasta bachinko ndinchiroro barabu egento batagete nechibese nandi bangaina abantu barabu batageti oburuoti bweigoro igobono nakitura akore ngate ingwaeresa akweresa mbye mana sabonmente tuzo majese mesina simambia boniga aneka tutenda kurigina namafundisa abeire yobolimo ninkeko gara abantu bakogendera some teachings yobolimo nandi ngotoko mochia ekero kogende kanisa gete kwana pastor bagodeina koreiga simingo charge gwer bishop Reverend na rasinale pastor godeya antona bogorie simiga echachwe connecting kabe na kinata kana ke connecting kabe na simia romolero pastor godeina bone simenye moki gorto sabe moro nyesa na bagonyara kole amanganonsi we don't want to limit God lakini lende maite no saitania kero maite kero Yesu agenda gotemwa kole ngithwa matemwa mumaiti Yesu na temetu kero mutemetu akairwe gitunwa bire janere na marika tumiete akamotebia amariko yebebo akamotebia nganeri kire ngano isa gucharuka kurwese gituno ekigoro togo ama nyasana bagutuma abamarika bae bakobwate he was using the scripture he twisted the scripture so that they can angaina bana banyasa ngo shetanere ngo somale namanyita mariko amanyita mariko so kerago jasole namarika gutumia so ekero tokotebanga ebikone bikoreke with God all things are possible. With God all things are possible. Lakini what is the essence of that miracle? You know, a miracle should not take you away from your faith. It is not out of the natural. Mnabono ruale nyasaya take kukugwenia
tari gukugweni gwethira so gukora ibintu bire funny iga gukugweni akoirani to nature segintu gya kawaida so ebintu mbire bikorekana bire extraordinary isiko yobogima twabiruke bikone lakini mbibwa nase kibi yakoreka amatu wenda kwebori munabona kera wote inga imukie simigoro echajiwe what is the end result yoko imukie esimi yao echajiwe nkiata ite kuorokia abo wenda kwebori muno morandia kera yao chachi ku so what ngidire nalie medento badi baby into bade mpesa na lindo basi bana ita tuira lirio kerenge kenena is not to glorify God is to meet his own need and then abate terima kerto tagete na rende anyole bintu byaye biriata gitanyo goto to mabese kora no genda ka makoli ninkorande yo genda ka o nyogwata ite koruchi besa tuna boiga kobe kesimi otome ote benga ninta ite support ministry yo morandia osinto abate project ya kanisa otome jibesa na sasa itara simo mo kesimi yawe gore kanisa ime ngechaji rindo makoranga nyasa otebire kere imukire goro isokolengera riri ya chaji tinya chaji tekene na boko nyara mutenga bono besende yonsire mabu furisa yonse nyetome yonse. That is what we call manipulation and the cult leaders are manipulators na igobanga abarogi na abarogi egasi yabo no ku manipulate abantu akogose tumaze kunya kumira no morogi nya makoro ya nanya kumira ne na ndita dingumira ne na umira ndina ngurwa masabo sa site abutuko ndita dingumira ne ngotara ndo mwana omukega yani nkaigunga bakarete bimoni bigaita busibwana ngwe ngachakungwe nali kwoboa tukie gatena ngo ngango tenenere ngaiwa manyinga ngaterera atamire esengenjo yo buoba so they use fear to win you nande bukwa tabanga obuanjani wekene mbobu ati obuoba ekanisa na so obuanjani bwanya saya bakoleki bole we preach love and when we preach the love of God we don't instill fear in our followers ndoli ko bagosanga irinde batuowe ositokole bikone munebyo yokonyegerie simi babo kero bakuoboire barwa that is not love that is witchcraft so nabo nalo tanga mangana yoko imokie simi nama yane binde binga munebyo but it is not it doesn't make any sense in preaching the gospel enchiri yekene esimi nye ya romolero ene gente gachete bosa actually eke koni yokandaga ni esimi yane bwa tomolero nekera majambazi amfamire ndengoro ime na nde esimi ne robo konyi bwane bweka nabongo tebinyasanga akiteri momolero yanga kero monto andusi asaya ekora ndaweti asaya na akule so I need a miracle for my esimi yane nyole chinguru elinde nyasaya yetumie aitatanga abaibi kosaye tumie ndua so bisobunde so but in the church it is not an emergency it is not we sana Reverend bono ekarotoroje igakarotostuna to kwande gatwa kwande na abantu tigababe maiso mbanga inwa akaro korari gurende gosibasta karutumia mangana mangao gorari gutumeke buku lakini kungaina abantu bomonene na gutumire link yabu kiarano cy'abantu abange bakari gosabe link yeyo na nabo share platform cyao katoka ndrete asimambi yabo ni gumo cyubori tukura rero no twataka turarina ingo komochigwa anene kro abantu batena teachings cyabere chimbe oroja mangana ya karasa semeri ya sakahora abne semeri ya krivi noroje nabona abantu bakari gosoa abantu bande bago konyo ari batena ya intutika tugwe turaromonene abandi batena ya abandi nkorera badina bayiri babo baratoka mpaka boniga abo kagere nabantange chimibere na 10 jimi 231 ebasirete baramanyikana emeberero ya tokire 90 kianda bakonyirwe abandi bangire koragira batena ya batakete baende igoro rene bona kito turakwana na machika mabego teachings ya bere chimbe ase ensi ito ya Kenya ekero tugitete sense mingo kora turwa sense mesa kahora eteno ndete go share keigo na utumira tru wa sheire bono amondo ko te bwana koro ngakyo monta ko roboruti wigoro amenda to teachings ne reverend ne rina monta ko te una toragira ina go roboruti wigoro na karbisa dake nyinge na rio roboruti wigoro ninkie ko monto bishop reverend tata kiro korana kiarende teachings njiroro roboruti wigoro bia mono muralia
And thank you for the forum. Tusanga igoro ya mangana isa ana mangana marito sana. Tali raisi ebuku na wewe ngotugorokererie na mariko tali complicated. Uzo soma se kitabu kia Yohana isato muntu naro uri kuruku Nikodemo. Nikodemuzi na bachita se Yesu kurinda kaenda gutuka akamuburia ngiko senda akole linde nyoro buruti bwigoro no kuburia kole very simple, it is not complex kero muntu agwenete ko kweburia utaraja sumurandia I think yo kogoja sende na bugwenda goja kubwate that question in mind nga ngigose umuntu arakole linda nyoro buruti bwigoro Yesa amate akamubulia nkigoso umworokia nkiyo montara akole elindanya ruburuti bwa bwegoro nkigoso montara akora nyoboto bwegoro no kubulia kuna kuko abulire Yesa akamwere ni akamatebia omuntu nyeta kuiboru elia kabere ta akora ruburuti bwegoro because is a happy akoba complex egora iga kerokende singinja lengo muntu somete iga atagete Yesa muirenerie amotebi nga oise komo jania onyole kidigiri sato iga na boko enda igoro ekora you come from your own field no anda kamura kande ngaroro gate betenga umoro kiumuya the book of Mark kitabu kia Marko na okamuruka nga umoro kiumuya ngigose ndakole linde nyoro buruti bwegoro asebuku bado na bamubole tinga ngigose ndakole in chapter 10 of Mark na bamubole nginda akole nyoro uburuti bwegoro Yesu akamutebia asengeja abantu banjite kubwata amachiko akamutebia no manyite amachiko 10 toita toiba toko ebinde byonzi akamutebia nabi mana mwana akamakomenga nje nimbi manyite byonzi nabibwatire kera mutenga nabibwatire byonzi Yesu akamakomenga bono lende onye gwakolira aya genda bono onie byonzi byobwate elindo magocha na lino nyoro mwakana kale mumuruli akanyiri obosio ekora it was contrary to his expectation yani njalenge muna akagerete enera iga akagereta komenga uja kogenda ogole sine track yemo orete reri nayo nyoro buruti bwigoro so oburuti bwigoro boli bokongonyora is just a matter of faith. You do nothing because Yesu okoruo bogima uzo so megetabu kia Yohana 10 yago tabanga omoibi nigagocha aite na gusali Yesu akamawadanga nje na achire elinde monyoro bogima na ndemo bonyora asobonge so meaning that he has come to give us life for free. Egento yo tokora no kwegena omwegene ogenda so kwegena ochake komenya kolengana no kwegena kwao. You don't need to do much. Ebinte bya abantu bakora muna bono ngokole ogenda fast for life umakonyoro bugima bwakane na kale. Fasting is a discipline yani nseme moya morokererigo yo kwegena lakini tali yaro yoka egekora ntoire fellowship abintu yani ogosanga kira ebuke watanga abantu mbati agosangerekana ine discipline yamo ogosoma ebuku ne discipline yamo onya gosoma amariko gosaba otali kuengata bado ne discipline na kuranderia abantu bande ne discipline yokwegena so in the kingdom talio ngawe ikokole gento gete omakonyoro bugima Yesu atebetia abantu nga ninje njera ekene na obogima actually in the book of John but abuzo kusoma ku verse chapter 10 verse 1 Yesu ajaito tanga muntu ndite yora aja sitata kwetera otatiga kwetera asare so no nyako kole binde byonsi anye tora monyora Yesu aibuye kabene mubasi tata yora akoire igoro no mukwera mubasi tata kukwera tonse Yesu no banjara buye ngate mpakokwe to konyora so amangana yo woruti bwigoro igobogo chaka aso kwegena you believe in God kero kwa mwegene Kristo Yesu na tebetenga muboro kererie na kubabatiza ubatizwe Then to some SMS ibirisa toiga maya ndani ya good morning no ari me ada twari tukuri ya mavunisa maya Josephat Manyange senior korwa Embakasi village bwa kirebuya kabisa imbura yoka no onde imbaka omwelio mwana bweroli nyagaka openda out there Maram Sansuri watching live neli sase yaye Movin nyagaka nana Fancy Kerry good morning na reno ari me yumoroberio asemambi yabona mbona nasema manda tutomaje SMS chino karongwenda sesi migaiga ni ndolena Pastor Sakaria awateba ikiwa kikombe hiki ni chungu
Kisii niebuke athe Matayo 20 osome kibungo kia 22 na ndote ya Matayo chapter 26 osome kibungo kia 42 athe je kikombe hiji kinaashiria nini? Inatupa fundisho gani aswa kwa mafungo? Ya neribo neraboreti karondo montago kora mafungo ngate waigure. Shalom, Reverend Alfred Kondo nyachenge mbuyamono umosomba ase okwena na guidance engia asomorobe omubere o Kristo. Reverend Nduso seseni wa mono kabza mbuyamono kama ndirete kozoma SMS chino emambi yaboni gachospat nyanchwaya avena bwakiribu ya Ndizi TV mbuyamono asokoreta lingane buya emambi yaboni tiga bantu bamanye amavundiso ali araba konye ikiagera gochesa matukari bosyo nonye na bana ntubwati agoteana turakwanda mangana LGBTQ narenga sekerenga ngojuduru kwana tukwana LGBTQ ya bere school na ndera soro ngurausi turire ligoro yengane yo pastor. Congratulations pastor, Feli Hela Orate. We praise the Lord. Thanks in this TV oyonona lebo morara onduso then elaborate rende to elaborate mono kabisa sinjira ben be mana seven mana tutama SMS yeno genda uchitoma na bonga somorovelio na bokubodi bolia aneka to kubora nina na mafundisa abeira mabe mpaka bono mete aba pastor bauja komaju mete ntwale kuna pastor Gusii basta mbare Gusii bono bata ke tusalia bande elita lakini basta obekir benda ya bantu mbare bata tumia elita dio monene ko bachikality yetari gochikoba buya sama tukare bosigona abo ngoto debare kyombe kyabo buna inukisi forum ngakimochiko tem aba basta bande barakanna ngo mbaraba kabara osebatu dio salia mangana aya lakini ndei gonto endreta semambia boniga yenda utoma ujumbe yao wetrase na mbere seskini ya urabu oponga sekepindi ose oru ujumbe yao aneto bole tuna ayoro jina mafundizo na arabaira mabe abantu bagosira usina abantu ba amwire gosira tu egarantu arrali no monton koni akale mbaka ebinto byaye byonsipi oera pasta odena bono tigazo mustu bono rende igonga yense kale erende myemono ekromandira gotoma chujumbe cheno asemambi ya aboni ansome ya pastoma ko endra eroni evangelist Brayo mpole na washikia raudande clear ga dunia imegeuka araode na ense yetwekire chingo bogeka ekarato de bense yetwekire chingo bogeka na bantu banjire go tweka chingo bogeka Reverend Roje goze na kibono ejine chinga kichoma elio muralia naende ebukwe gotebanga chinga kichoma elio abantu mbeligerie abantu bali bakworokeria biribiko kya matabo ebinto biribigo ese kesongo watanga itching it itches their ears yani egendo kiriota etikoigwa na kiota kitego goche kanisa asenkorandi igoro yo gotole kano buruti bwa Nyasaye ndara kwana igoro yebikone byao kwanganya so chine chinga kichoma elio tole asimaja asitota go blame abarandia abantu abange munabono nona mangana buna ya siasa abasta bange they are pointed out evils tali ngambonzi baitabete kolengana na magana muna ayanda akoba lakini bona abantu mbabwatengira batagite obakwanire otabakwanire tibo iyo bagukwanga banganya and as a result yagerire bono ebintu bune bigogoleka no ndangenze yetwekire chinko enze ya bogeka I think aba basta aba mogote bale manani they are aboko Gusii they are rogue pastors and tubune kiombe gya Kisii County Pastors and the Clergy Forum one of our fundamental pillar neliyo kobamo ende togikerie obobe bonde bwensi bobe no bwe kanisa obe no bwe serikali obo kurumi ebinde bibe asimaja zonya ko point ebi cyara se kanisa maite na bote bi na tuacha nga ebichale ebi ko point ekamo go jaso ebinge na ebikoleki na ebirigerere so asimaja zogonya ko blame abarandia nako kuba mojia o maene mbolinga 90 bune community we have our own share so we as a pastor to ajira amo na ndali bonsi bado nona ubalero ugi tutaite balete ime ego gara ni manyete ngomuntu ole ime yao komokonya ndaisi koboyo isiko you know a pastor is called by God tali muntu kumurangeli
bono to tena Mackenzie nyasa murangere I'm coming there umuntu egere nyasa akurangire gwachire gwantebiringa nanyore to kurangire nga kyo korodi banensi tyo manyanga nyasa umurangire usitari nyasa umurangire ine re challenge to bwata umuntu yogoteba osirangire na kinate abali tangane kabisa kuna into as a ministry ngwanire yaito nonde one of the things we do kumanyanga umuntu rangiriwe ndiro ko pulpit ya Quran igoto ko de karagende Bible school obero emyaka 3 olegerugu doctrines chibo Bible school njiro chimanyekane te chingia chibo the sound doctrine theology aberengia ego ruso gutwara theology embe no urandi bwao na boko bobe so nto chole te Bible school abarandi baito bakogenda so tu aba irororo olemereri umaite no tasoma kende murali makoli no tasoma kende Bible school kolemereri oberoro emyaka 3 ekibuli kiri kwabwate yogonyara gyakole kiki yekanyira ake tali yawo uja kukwana ekoraga ali abantu baro bako kukwanira for 3 years ose myaka endene that's why ndate ko chaka na school kwa Bible school ji abere chinyinge gaiga bakokonyora kindi cyo somere meteme kinde wapi chiasiri ya concept iri umontale kwitigana ogenda omenyara lia Bible school omenye kanisa omenya sa inse ya ababani no genda asichinga kichiabe licha ababani mbale ngororo bana bababani balenge school ya babani yo bale kobera inse ya babani emyaka gete bagonya kulinki ababani bagokora emyaka iyo kwanyora ngano nyobwate birengereri bibe byakole ke byekanyire lakini bono one of the things we want to pray ngelinga as a Kisii County Pastors and Clergy Forum na batogoja kuruga idenzi giyango muntu kanyolero kurangiriku namba ibere ndoko tawo kurangiriku kwao ego ndoko mama kimwa kwenda nyesawo ya kabiro tale ko genda Bible school no mwako yo mose ibere elinde galia o chonga chongu oranyole ukento ngiri kwiguete mana naba bani abo boli momba igwete liogiria nyesaye lakini eliogieri mbaji koli konfati likole buna nyesaye atagete bagatama na maliko gete makego bakagenda nayo naro gojikomokanya otabininje na igwete kurwa se nyesaye ayenko igwete so azari sa tuanya robo kon lakini ayo thanga one of the things that we need to recommend as a group is that if God anyanyasa okurangiri I will recommend that you go to a Bible school. Genda Bible school tali ere kurangiri lakini ngo kwanyere kwa rosi kurangiri kwao ko gonyale komanyekana nani kobukuya byazana reverend ndaka turenda sumutimo ko mokego turasibano na maje to kwirana atuchiko kora entunende yaito ya kabere asomoro berio twaro kwanira igorona arali abeire bobe nintu twabeire bobe osendi jings cha soire chimbe osino muntu bwenenire bono ense twigire jingo boge gomanjumoreria nigotorena Reverend Evans Onduzo ekarato endete konya gukwana mange twakwanira mange sana engato kwanyara robo semia karato tebirina rende na haigo ikorire no murandi okurandinga kiare inabaranya ne bukwa utumega lakini bugwege mbu yako yetumega igona bote naene wikomorigere tebane karo kwa ne kansa ana tara akorke konene okanje kone kiauge na turita yare kone kiauge korke ayo ntote buna bono kabenchara anae wikanae bwirigererie buno mu Kristo igotiga to na sensa mere ndi studio etokora bere bitatu na Joshua uta to kwirana atukoro muroberi yasimambia aboni ke kadoje biro byetu bigenda tegusuka nero ndi Steve Wansu bomo Gusii Ndizi TV Ubwansu bomo Gusii Omurigereria bo television ya Ndizi chinga kichiri kwa beri gukukanya buno niko chekiranire egete nikiyo nambeye mu GTV ya Ndizi TV niko kirinjira guchasore road show yoko nigeria riro bari Gusii nigelahire nigo turaikasore iyo tokoma nigo rujimero birijeito abara yeba Ndizi TV na boigumerane n'ababuatani baito bubunchoreria tutari kweba abanyangero baito iyo twisa musekigima chitarikie merongibire na isarunemo chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwesemo ya nyokoe togindi marani miruka Nyamira Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja Moja Tokore Capital Iranda Boat Yumuchuki
neri tukori kubwatia chitariki mirongo ibiri na isano na ibiri nigo turachakere imeyumu chukisi ensemo ya daraja mbili Suneka, Menyinkwa, Itumbe, Ugembo, Magena, Nyanguso, Nyacheki, Gesusu, Masimba, Keroka, Keumbu tukuri imeyumu chubuzungu esokie amatuka yabere wemanye wegokie na gusangana Ndizi TV obwensu bw'umugusi. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorani ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi na boku bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Gusii Urban Blaze omugaso obona turiguchie kuba muna butambe Sayansi niyende oyo nomo sayansi niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali nakoronya ramba chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyere nigukume tebaga bunga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yasemitandao yonse #ekebemberi nyoro murobere igani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio imeya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, all Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti isano na ibire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed.
Oasis Specialist Hospital Kisii ensemu yukurwa obukorori gucia sabasubati barya bwibwatanitie nigigo kumanya iguru y'obukorori obusera burya bakurwa gucia sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masuala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru y'indagire kwegumwana Gusii nutrition eye checkup pelvic exercises na buigo general consultation. Tuko na pediatricians, tuko na gynecologists na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Amasomo twanyorire y'inginto wansira buno ko tate sabari yo konyoro oyo ko gogori omwana kwenda nere sabari yonsi mpaka uno gokini omwana oyo ni atore NHIF card nige ukava korwa maternity mpaka ikero kwenda nyumba batariringa kikindi cyonsi imeyumucyukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC gusoba kirisimi asenamba enotisano noibere eyemo marakabere inyeyemo enotisano isate noti. Oasis Health, together for better. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biya bono manjumuri Ndizi TV akarona de twirende croissance mirinde studio shosho ajikora karabune mechienda yo karamanyete kabisa asimambe yaboni nandi no komanyiguna timu yeto bono ya sokire asibali barase counter Nyamira bono baligani yabo ngweta bari jiruti jirina mwajiroje bona mogo soka bara mubaganye kabisa nara antfaila sia ontena bono ba sokire berobe kabisa kwena kina baba ikera ngabo ono bari honzi yabo bono na moko bagende badore kabisa abo korwabo karo bachira senseme kone turere na kage karo na pastor reverend Evans Nduzo to kwanda mange kesa to chake to morobelio na to iranire ekato enda to nyakorire ria niru je semester gujisomande akimali to takatura kwanda dingana na ndimete umwaka oyo no machukutwa robo kabaro bonge sana no yenturanyukora bado kete to metienyi meketo kore ero yego enda to kubinyokara kidande meta mangana aba mange LGBT unero nja sioka kareto bo ikagosa sana ikatokosana kina ndege ndege gyajire na bitura taketo kwanire anene korari gusanga nabantu isikalia bandete na yaso regiskuru eno ekirase society kiri yaso regiskuru bateana rinde mero birigeta kere kobekwa aba pastor batakere baguri bagabara enda chikanisa na turagire ngikyabeire ringanire asire kato jagera ringanire ya LGBTQ reverend ngakyayo roje ringanire nane ke usiyoroje lyakobolire ke usika kyokuliroka meze ne komuliko tegere baadana kunyomana yani abantu ba jinsia moja nandi kona kile Kiswahili kunyomana no musaja umugungu no mugungu ono egente kenkiarenge ngiabete ase buku ase gitabu kia barumi muizo gosoma nk'abantu bagatiga enjira yo buronge yo komenya waja wonjo kajinjira chinde gitayo ebuku nabatanga uizo gosoma guchaka 19 na makwenda nse batati ngoro lenchiri bosoku 19 nere batanga obobe abantu bebisaku abantu bebisaku bakaleta chimbo chitabwene tiko base binyoro embwe is a strange behavior to our society egero konyora ng'omwana igata itanyome umuranyo omwana mumuromo abo mumuronde no moise kanyo moise konde egene gento getatakirie egente bukwe gukana naende negento geta kiangirwe I think kero gia kwano ndirie court Supreme Court ya ba freedom of association yani ngabaye gobo sibole bwoko bamo mukarera mune kanisa nto imugete tukagikerie gendekyo egora toko abaibi
oboronge bwabo bwogosangererekana so onyomo ibiororo tigaibe lakini tabwati oboronge okonyorwa amanya nga rijiko ndi mwangete na gikora tu akanete ngegente kega ngwende gukwanwa nanya ne koti yetu timane nga abanyamachika aba na bagotugaya na kinti mane nga kibaba nga bakabaho bosibole nga mana baro ba form association nga na baro baumirana baro sibyombe bya abantu ba Gusii bakale ko rwabandao babu adirieta abasagaji abantu nga bakunyoma n'abasaja n'abakungu nga barabatuara association we condemn it as a church tuwakianga nande no ane curriculum yaito in our CRE books njiroro CBC nebwate bitabo bya CRE social studies tu aroje gendo gete go sakiro tinga babekire nga family ende nero rego rukungu mukungu no mukungu arabu umwana utoka mwana ta gutoka nga kyo mukungu no mukungu baranyora umwana musaja no musaja nga kiara nyora umwana ebine bintu bitali kokoleka they are abnormal things na ande nale gusabanga curriculum mubasa magenda school ta kunyara ko monitor but we try as much as we can what our pastoral programs in schools where we are able to go and to arandia to condemn ebintu ebyo what curriculum sichiasi yali chigofundisa igoro yo bunyasaye asi school cheito nabo igonto bwata balimu bale morally upright egora balimu baito ase baru nyomba no mukungu atika ose no musaja atika tatigeti bonaleri tatigeti mora nyomba umuntu atika nyomba onyo tiganya buta atika nyomba oso tiga mukaya ose mora tatigeti musaja onde nyomba. So if you have that moral, someone said we cannot be able to legislate morality, lakini abato bako make what we call advocacy, yani tunya korali mnamonya korali ganga, ebinte biga bikoro kungo konyoma na our same sex, it is ungodly, it's satanic, is immoral even in our society. Intumuno mo Gusii mwanya getinge kente kenkia nyakobo korumuna tuakina bayibuli baito mbale gukwana nganyo me musacho mwazo mukungu anyo me mukungu one ebinde they are strange behaviors and it is going to kill our society ekoro uriboro gukikoera ekora bana abasaja ke banyomanire mbali gukikonyora bana ngaitoja kurusia bana bagendeligesa kwe abakungu bakonyomana mbali goche gotonyorera bana bakungu asa bakungu egendo gyoka barakole egende gekokoleka egendo gekogera ibinde byaba it is perversions happen because of lust yani okogani okobe okuna kwebugwa atakogani okobe kwa mubere na uwokoleta abantu bajaka gutumya umurandi wa mawadanga you use an exit yani kurumaega asa abantu batagete anaso buchao bogosoka uchi lakini God did not create it for that use when we are using etogotumya ebintu within unnatural use we abuse nature na mata garua watanga if you abuse nature nature will be unfair na bego treat bobe so nabo igo nali gusabanga mwanya gitinge muralia nyendi tuanja ntumune kanisa yantogende tokora wa part egento nali gusaba abantu baito konye kanisa tiagwake kanisa egekora namo egento nalo trend yabeire Kenya kerenga kigente kebege koba abantu nigo bagonya kanisa bagwaka bakomache kanisa they blame the church but who is the church kanisa ningo kudena Brighton yakora Jumamosi nyenye no musabatole Jumamosi njenganya kuimugetie buku kwende kanisa onye ne koromo ndo Jumapili njenganya kuimugetie buku kwendalia kanisa so kanisa ningo when you are blaming the church who are you blaming wera umwaye wieka anya kurialio koromorogi ose koromo ntomobe abona bagutumie chance yeye go taint the church yero kana ko bembe nga yangira okole gasi yae ase nginjoro morogi rinde o promotio borogi bwao lakini onya koromo Kristo muna abantu tokotanga Kenyans 80% tora ba Kristo tiga gukole kanisa yabegende ko nge scapegoat ase nginje bintu bya konyorire bono muna bona batibongi aba nabanda bakole bintu yaba abayiga ba LGBTB turabagikeri twensi bibune kanisa nande ngaiba goja kuruba toke katikati yetu so kanisa ntubune kanisa toko we are number 1 condemning it number 2 we are encouraging a curriculum in schools era sieke omoikoyo
lakini yambaje kwa kana school nyinge inga kibono irabe reverend chikanza che mwewe libagari nena se school libagari nene toire no mbona ekora 80% of our schools in Kisii are church sponsored. Ni chairman ye school no mo pastor ozomo catechist ozomo so yo kwendeka ni ozomo na vera mo badly ozomo pastor ozomo chairman yoro no mo Kristo. That means we have an opportunity to influence. Leadership is about influence. It's not about position. Kero kwa nyoleli baga yani kwa iruli baga nga okole meremo tiakoli yinga na nkaransa ofisi abantu banywa ni nkaransa kwa iruli baga yoko influence muna bono soka na mukao galia ba demonstrate abana banganje no mukungu nyomete naye obuya bwo nyoma mukungu mborobyo onye koro musacha osonye koro mukungu obuya bwo nyoma mukungu musacha mborobyo. So you demonstrate because you know at times we are good talkers but we do little. Yani tokuwa na manene ayatoka na make abalimu bonse bibale in various staff rooms they are Christians. Don't wait for a pastor. You have an opportunity to influence our children. Twaira abalimu baita abana tuabaire actually 80% of the time ya abana baito ebali na abalimu. So embwe ko chakorekana so mwana oyo mono ne yo mwalimu tali yo moiboli. So ntita liko tanga abaiboli twasinwe gasi lakini abalimu tuabege ne abana baito na abalimu aba na abakristo baito chikanisa. Please let them take this advantage. Ndoja kwa kanisa school lakini abakristo na bara nabuabarai let them influence. Muna bwana wachikanisa I'm sorry to say yani meskiti okande meskiti ichuma botambe abana bonspi amadarasa bakogenda na madarasa bakogenda egendo bakwegere kunechimbwa nechimbwa cyo boisilamu nebindo binde indure negatora abakristo n'abakristo negikereti chimbwa echiga chiele chitibi. Why can't we also ndo bwa pastoro tukwanele tobe intention no kwanira manganaya as a school tukwanira igoro yabasagachi aba we condemn it in our children and tobegeri obuya bwo komenya obugima bwo Kristo. We are sana Bishop Reverend Tutaraja sense meyende mwachagete caravan gete bosonga yamangana yamorembe ko gatutu yokwanire lakini bono yamaje korona indiscipline bado nira shikuru cheito buna inobono abantu bomonene ngake indiscipline yetakiriko ntwari kebo karokingi akanwa twarora bayiba abalimu ngo akabara abana bande baba umisa ngake discipline yetakiriko ba as school mwana ikaransa akwane ruko sasa beru korengana yozi le ba kwaniru ndasa beru moralia lakini then what I think that is a challenge now in our generation is social media. We are borrowing a lot from the West before we are there. Abantu munaba chise chia Michael abantu bale chise chinde ebiboko byarusetiwe lakini they have so many other ways of applying discipline. Mbali waka keboko lakini mbabwa tijira cyao bakora. Munabona nse ya Michael mwana gaikire myaka 12 ojagire kuigira mangana driving na kero ko ende driving school umuyibuli nero ko lenda discipline. Yani akuigiringa onye toko twale mbwengia gali tokora ki toko gende. Already ine njere ya mweko discipline yo mai mwana yes omwana omanyire ngango twale mbwembe umuyibuli okondikera ngembo ya nembe tinkoyegwa drive tinkoyegwa lingende tinkoyegwa license. So omwana ngako gende school igata gitabo omwana obwate chimbwa chingia omanyete nga abande bonzi pingo ende bali chigari njeti ndiwe chikogende gali ngoja koletu naletu na ikiugite gali yagenda na tigaraga egekogera usinatumie school bus bono mwana oja kwegera ngando che bono mugendie gali para I must have self discipline buyegeri ine njeremo lakini ntubono Kenya we don't have such a kind of kuruwe myaka 13 umwana gentoko mo nesimi ogaso esimi tora mwegeri nga esimi ekisite njire chimbe chimbwa njire chimba abantu bande bakora oyimo kichimbo ekyo koru oletanka oso ire school nainde bono twakolire twachire bosyo egento kiara gokonya abali mu kugambira abana baitu nekeboko twakirusiyo buko batanga spare the road you spoil the child wasiriyo omwana ekore keboko kiawo egento kwa eto mwalimu kwa muulire n'abali buna bari basa
wasale kireke buko gokomwa tamanye digutumia ago itaigo oitamba kuja kuisalia mwana jinsi oitamba ko mwana urwara. So I think everything should be done in moderation. To arusi kireke buko kiaruro ngitoko kora ndito konya bana egoro mwanere ebuko batanga kero ekeboko ikokego seli obuliri kwa kirusiroro ngwanyo lenjire ndio goseli obuliri egoro nyitiro what is an alternative measure. So we are having an rural kids nje muno mubasi tangora atenda bayibuli bane ngabe kanisa nga njichebuo mwana wandame tingoja buo 90 egoro ngo manyango mwana o tora mwegeri ngango sikara abantu nanje timbu atikubwa gogo mo discipline yegora discipline yegwanda kurwa so moibuli so kero naje nanya aka mwana ke myaka 5 kandama banjongeri kante byo moisi oyo akoraki nayo moibuli kwa tiga tiki okora kwa mutiyo omwana oyo already kwa mutenga korama abantu it is okay. There's no problem. Osoja riwa so ire gesimi okora. Gesimi yao na ndo mate koro bogeni iboko ba desperate yusingo tonyero mwana obande lakini mwana oyo tara akonyo. So ntumuna barandia we are trying to empower our parents to discipline their children from home to tara abairira abalimu. Egaro mwalimu bono igale helpless. Arabo mwalimu olionde otari helpless nero likwa ro kuimukie keboko oito mwana mbako salie osacha bwaye ayenenya ngau mwalimu ita discipline. Discipline it is intended to correct behavior. Yani kero wo monte discipline mnabona mwana nje omaito mwana ko mo discipline tali okomo itatali ngiti mnabona boko mo linecha omate ngese njo tabo kama pema breakfast tuli konyulero erinde mambi kolenge dinga mambi naboke anywe chai lakini onyale ngokuli no mwana o chai arabo agende kwengenda that is beyond omwana oyo etanirie kerenge kigia discipline egora nkwanyo letu asekete omwana omuya no likwa muri necha ya breakfast mambi na baje batanga na leo ndiko banjara abo okesa 12 ya mambia agende chikoni arosie chai abange chai meza munywe chai ko manyete nga I have corrected bona bakoranga you have corrected behavior. But if you find you are using a mode of discipline etali koleta matunda maya it means you are overtaken yani ngwa etetu nechingaki so ligi yango na an alternative measure mnabona tu arusirie keboko and I want to appeal to all stakeholders kanisa abayiboli ne skuru twensi bitobwatira ntolinga ngakitura akole tokonya abana be generation yeye elinde nyandiri ko baka keboko how do we help them to become responsible children. Yes Reverend Mwacha gete Caravani karo Mwacha krete county commissioner ali nchere mukagenda marani ekerenga kyo moroberio yongerekieka se county ya Kisii kalotongete kujikokora moroberio pa nomadi biamono bono lende out of our desperations na warandia you know we have so little to do kore bintubono ntoja kwa bana siasa towe tense onsi to wakeli ogi lakini bukwa kwa tabasi kitabu kia Chronicles, Second Chronicles which is our theme chapter 7 verse 14 watanga kerense ya salikire nyasa agechiwe na ndense abeirembe nkiaba abegeni bagwenda okora yebukwa watanga onya abantu bane bakoro kwa siri italiane kabale keye na gotiga chinjira cyabo chimbe beite bibyabo basabe nanje buna nyasawo ninyigwe korwa igoro ngwe ninze yabo. So intubu naba basta ba Kisii county pastors and the clergy forum we are responding according to the word of God. Gusii ito yara abeira se media asenje binte bibe for some time abana bakobocherwa maiso ekinegentekebe abantu bago itana koigwabo munambale baitana gasenga njo mukungu onde bagaka nayo mpaka bagakwa oyo magakwa uchikenye nyali mwalimu ebine bintu bigo provoke ense yasalika yanga abantu yani mazina boro kongoro kwanga ujokora kende rwa kwanga. So we as a team of pastors number one, the first response is to come together and pray. Enga kinero entadidi to tara enda jikambe ni dichi achajite ndo akolete na ande caravan ye. Tukaonchoka na Gusii Ngimakere sub county tukachakira marani mna tuachakite marani tukabwatira na serikali. Tunashukuru sana
commissioner itono county commissioner Montomu ya we are working with him na bakumobilize abantu baya aba DCC bonzi aba ACC na aba tuleti twabamo twasaba nabona marani ntwale ntukasaba na ande tukagikeria manganaya so egente getangani no correspond to sabe number 2 egente kokera togende nebinte ebi extremism yani extremism no gikeria ebintu mune byakolekana tebya Mackenzie yani gukora ibintu byetanetiye kerenga so kwegena umata abantu basigita barandi sana umurandi ka ukwana nabokonyora umuntu igule so ndutaiti gukira ekerense yaitegendete kugunda so we have agreed we are condemning it munabona mu chairman ito Bishop Nyanuga nero mu chairman bu extremism tokoramo no mo commissioner yoko gikerie binte biga munabona radicalization mune yabete kurandelia abantu mpaka bakwe munatonya gwetana na county we are talking about it kera azitokogenda ngokwanira tole binte bi twabigikire nale twabika abantu amo twasaba abantu be serikali no bali 92 bacha na ba address ya manganaya and then as a result kwanyora twagikire manganaya so caravan yeito negendete yacha gete ngwetere kire sub county aramisi maambie Wednesday maambi aramisi tokale sameta sub county ali Itumbe ese AP chapo no toja kokolera nande tokorwa ronto toje Kisii South tutu kweta tole Johnspi twasabira abantu baito basoka sobonge aba 90 Bonspi na chikanisa jeito baje batubwatesi tonyale ko wikeria manganayo biya sana nara kwania ni Brian Pole ndo kwaniri na unajua hata Biblia inasema siku za mwisho mambo ya kutisha yataonekana na ebinto mbibe kwe maisomarore ande abarandi tiga bagende Bible teaching wapate mafunzo ili waambie watu wafuate mambo ya Biblia ekiagara nto konyara kumanya waliochita ni kina nani na nani walioitwa na ni nani aliyeitwa na kuna kitu zijui hebu niulize Reverend kama shetani anaweza ita mtu maana inasemwa kuwa kama ni kuimba anaimba kufunga anafunga kutoa anatoa na yote shetani anafanya lakini turakoto manye biamono Brian na ukwaniri this is my member na ende biamono na amanyira na abwatite umoroberio narote baso bwengenga Yesu na tebete akabairaniria mabuli munachita akabairani yako badenga ndo bamanye asa ukwama kwabo ama amabo we cannot be able to differentiate clearly ningoro yo saitani na ande ningore oyo nyasaye baka bioro ketene bone bintu gyo kiyoje grato konye noko uligereria mama munabona tubamanyira amamo amakenzi we know them by their fruit munabona murandia umurandi rero abarandi rero nabakale ko baochoganire nabokonyora umuntu ali kanisa lakini nyoma yaochoganire ubwo batanga kira koruraye nyomba yo monene onye turaraye nyomba yayoka aina aramamo tokoligereria we only judge people by what we see because we cannot know yaso moikanga kiumuntu ameta so moika so gende tokorora no kwama munabona Brian nje ngomanyete sengenjo ngokorora lakini tin Brighton tinda komanya buya mbaka njendoro kwama kwao na maene ngakikole nara ko bolina igobona umuntu tarareta bantu usutara nyuma tatakiri kwa burandi usana bakwe okurangira ukora ko umuntu narese ukora kujoshia joshia nyasa murangite lo myaka kianda tobasa kobeke myaka nganere pimo gyokurangirirwa nyasa yakurangiria abana kurangiria abasaye kurangiria bantu bande bonse kabwate mission nyasa kwa Jeremia arangite ukaranga mwana gake akamutena gwakira maguta obo mubani asebisa biya sana tukore kero lakini oboibi bwabere chikanisa abantu baraibiru chikanisa jaraibiru no kwande ngeke daika yamo tukorera niga orwera niyo bosembu abo mwere tukoro muroberi biya mono Brighton oboibi bwabera chikanisa abantu baremire bakale kuibera abantu bakoibe bintu kurwese kanisa sana lakini nale ko basemia bali bakoibonye bantegerete I hope na baranyo bantegerete na waene nga you know kero moibi yako ibe kanisa ngolengi oikira mwali boboibi bwaye because judgment is about to happen bona muna koiba
ekera ibire bintu bye kanisa nonya no muntu uri ku Nebukadneza mu ruoti ibintu kiagero chikolisi obonyazi boria nekera agendo rusie bitabo byo manene bya gutumeka sama tabau akabira ase nyumba yae aja kunywera amarua otinda nyasaye akatanga mene kel amatukao aikiro moelio egekogera onye gwachi koiba ase nyumba yane na kurusie bitabo byane eminete nga you have come to an end and that's why I want to warn that go batebibalia abaibye bako ibakuru asikanisa nando nyabaro tiniko recommend nga moiba sande lakini manyanga kero gwachi koibe kanisa you have declared your judgment na bora koitwe ko aranyesa bado no moremereri na kweta mabera bwangame onye to kwangama uchikoibe kanisa it has come your days have been numbered biasa amusembu wa mwere kind days ali bibere mbi amona sana Brighton ya soko ngali baga ikona ale go teba iga chinga kimune ichi obokongu nje buno mubasta ikona ale go saba abantu bonsi bantegere na kombwatia to baba toereru when wickedness and these things are happening ngai nyasaye ali nyasaye bado no ara sikiru kiae kiobonene do not take to basa koira obogima bwao usorenga nyasaye tayo nyasaye bado no ara sikiru kiobonene na ndi namanyete kiao kora na balega ni mwensi ase njebuno mubasta bali bametange no gembo tingo balega ni moja ase kanisa yaito ya Gucha Pentecostal Church koraga ni konyora that's where I am every Sunday we are this weekend in the weather anniversary Sunday to aveiro gembo for 19 years so nale ko balegania ande ngo sabango monena abaseni sana na bande na bogo na balega ndiye caravan yaito atokumera na summita tomorrow kujaga saa 3 tafadhali njua so bonge aliese pichapo tunyale gutwara amangana maya na ndi tusabira orogongo rwito yamono sana biasa na Evans ekero kwa ira libari ona konyo ali bagwa jase studio kato manjumo naye gwe semiria mange twakwanira mange ari ngiyo gotokonya ujasa matukari busikito onye to buruti bo manene yatura akora maya ikiagara batena tenda mema enda sako biamono ekero kwira libagari aulia bene murobirio ni gokoretu naye kujagira lituke Jumatatu kitukuri chuma na sara nyangi undita mona nje sale roso kirujire roadshow na nje turanywa naye litukuri angia se county ya Kisii Joshua uta nere basu ya itali nere producer ide kwende kuna muri wine chivicha go chira senjera bene nere ngo mwakera na biamono ekero arengani ibinde byonzi byawe kira senjera ya bene saka ko nganjira na ya wanjire turomera litukuri angio asomuroberi wensakia aneka tujokora mangana yiriji kudiganya sawo iyo mobenere bakali litukuri angio na gusabira maya buna botambe ko devne ndeke ne kera ne yansune ne ko to ke me Ndizi TV ero bwanso mugusi eriane Brighton Makoli